Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndo humbushiriani hairi na baraka, unono na afya. Haini mahalani ikao ndo mlio, nambe Mungu na amnusuruni, amhafadhini, amtukuzeni, amdjaalieni duniani pvani mke mwengoni mwa wandru wasuilifu wahe. Na rahimregea rike mwengoni mwa wandru watso rithiwa ipepvo yahe, biidhnillah. Handani nyi wandru ikao nyi hundunga, au mdjoka hundunga baada ya pvanu, ndo utsahani anyise pvadzima nanyi, omswiba ikao ndo wadjiliya omdji wa Ipembeni, nipvehe omhono wa tranga wahangu usoni mwe efamiyi yahe mwana hatru ikao ndo yafariki. Nipvehe omhono wa tranga wahangu usoni mwo mdji wa Ipembeni. Wadjau nipvehe omhono wa tranga wahangu usoni mwo Wambude, nipvehe omhono wa tranga wahangu usoni mwa Wakomori jimla, enge nihatimishe ha hwamba ukaya ngambeho omhono wa tranga wahangu usoni mwe maislamu wontsi pia. Ndi mwana hatru mo mdjini Ipembeni ikao ndo yafariki harumwa entsi ikao ndo rienshio inu, na nde ntsi ya Farantsa. Baada yapvo hapvo riamini ukaya si haina mdzima ngudjo hufa, iyo kazitsu tia mango oharumwa omwendeleo hayati wahe ni udjundo namo. Hama nde heli mdjuwao ngasi harumwa wakati mdziro harumwa entsi yahatru, rangu ndapvala hata pvanu, ngilazimu haini mdzima harumwa si yatsange izo yafikiriyo dju yahe ntsi yahatru, ili pvaundrihe mabadiliho. Ngariaminiyo uka entsi yahatru ngiyo harumwa usongefu uhusu ye mndru ikao ndo yarenga entsi yahatru yairumao haikozisha ndro. Ngilazimu eni mndru yambe izo yafikiriyo. Ngamfikiri ukaya oharumwa eazimbi ya pvwinu, kaitsina dalao, kaitsina swadaka, ani kapvatsi namna mbili za hwaruwa ya zinu. Hapvo niaminiyo uka haini mndru ngudjitamko ya ukaya Azali pvo yasiha, hasiha. Apvo hapvala he mzungu kapvatsi, il y a pas d'autre alternative. Soit on va à l'affrontement, soit on se tait à jamais. Soit on l'affronte ou on se tait à jamais. Ndrongoo ndizo zo mbili. Ngarinyenyekeao, au ngarindjao magundjini. Ngoma madzi yo uzinwa ha masuzi. Apvo nge ngasina maha takdiran maha mitsanu au maha sita, wandru walo harumwa mbwana ya mambo uhusu zihabari zinu. Masuala wandru ngwadjuzisao, walo harumwa mbwana ngwadjuzisao we masuala, watso harumwa mbwana walindiyao ze natija, ngwao harumwa udjuzisa uka epvanu ndini. Ye katsi djau dje. Ngamina mada mbili, ngamina mada mbili, hundra mada ndraru, ikao ngamzi husushiyo wanu. Ya handani, ndo wandru wa kisiasa jimla. Ya pvili, ndile shama la Juwa. Ya raru, ndo ushababi. Ngena welehu wa ezidjiriyo opvondze. Eka tsandzana mende mashama ya kisiasa, ngamdjuziso, yeka ngwaaminio ukaya kwatsina mali, kwatsina nvuu, eba wabakishiwa nindri? Ka kapvatsi mali za uwana na Azali, kapvatsi nvuu za uwana na Azali, ye pvabakisha hindri? Ye ngwarumiao e shabaki, Ka ngapvo shabaki. Hoka ishabaki sho kashihulwa dukani. Ngamdjo fasiri ndo nono ka ishabaki kashihulwa dukani. Pvabakisha ankili. Ka ankili nde irwao ze ndrongoo izo zontsi pia, nde idjo na mali, au nde itsongezao mndru ha ndziya nvu. Keka ngawe mwade u nda hulu malalao, no ndziya nvu. Ye ankili nandzo ndjuzise nde. Ngamdjuziso harumwa au niveau yahe diplomatie. Harumwa ye dunia, ye opposition ngwafanyao ndrongoo hindri, ika kwatsina nvu, kwatsina mali, ye ze ankili zahao ngazifanyao ndrongoo hindrini harumwa ye diplomatie. Wadjo uzambia Wakomori ukaya rifanya djau, rifanya djau, rifanya djau. Ili Wakomori wakinaye ukaya pvanu ngapvo tamaya, hwakaya eka nvu katsi, mali katsi, sha ngapvo ankili. Ngamdjuziso eka warambia ukaya ngwarumiao ze ankili zahao, wakizimbeli wa kisiasa. Ndrongoo hindrini ndo wazankuliao harumwa ye dunia harumwa wakati hama nda unu, Wakomori wakinaye ukaya riono alama yokaya wafanya mbano wokala. Ngamdjo towa mfano ikao nguwadhwihi, yaani mndru nguono. Ndezi djiriyo oharumwa ye Afrika, hwendelea le picha laho mkutano ikao ndo wafanyishiha Russie. Unu mkutano ikao ngo uhuntsanya ye daula ya Russie ne ze ntsi za kiafrika. Riono ya ukaya oharumwa omkutano unu, baisho arambiwa ukaya baada le gashi la habiliwa Komori, sha wadjau ngapvo ye prime yaho mdjibaliyo wa Azali Assoumani ikao ngodjo kaurizalia lulu. Ani nde sheo sha Azali Assoumani ikao ngashidjo kaurizalia lulu na ridolindi. Hama nde heli yazamba e mkalimani wahe sirikali. Apvo ngena ridolindi ye lulu ya hadja ha sababu ndo mdjibaliyo wa Azali Assoumani. Wa imma ngamdjuziso, kabla ya hwendelea, uka ye baya izo waziri yaonao harumwa ye telefoni yahe, au harumwa ye télé yahe, eba izo ndizo Wakomori waona oharumwa, au ye dunia waona uhusu Azali Assoumani. Ngamredjei oharumwa ye opposition. Uka occasion hindrini ndo wairenga ili waonese ukaya ye diplomatie pvondze, kwatsu lindia Ousmane Sonko yarenge anzi nge wahundre relation naye au wahundre relation ne sirikali yahe. Soutien ndrini ndo dhwamana au hitswa sha siasa yafanya harumwa ze ntsi izo, harumwa entsi iyo, ha mfano, yaonesa ukaya ngu soutenir Ousmane Sonko, ne mbwana yaifanyao, ili maudu, eka hahundru shehiri, wende wamwambie, wadjuwe wamwambie, e mahoza yahe ntsi ya Komori, uhusu Azali ne ntsi yahatru. Ngamlindo le djawabu lahe laho owa madhwamana wa kisiasa, ikao ndo walio harumwa ye opposition. Ndo pve mndru yatsengelea ye opposition ya Senegali, hau watini ya shiuno, uhusu izo watsahao. Mndru nambiye, oharumwa zinu zadjiri nyumeni pvanu, uhusu Ibrahim Traoré na Amadi Doumbouya na Assimi Goïta, ze ahadi au ze azma wazirenga ufuta kabisa omwendo harumwa ze ntsi zahao wa Azali Assoumani uparwa raisi wahe ze ntsi za kiafrika. Yeka omhara unu ngu officiel, yeka omhara unu zitanabahishiha ukaya hakika wamwandzishiya, ukaya katsina ruhusa hwenda harumwa ze ntsi izo. Uka ngafikiri uka wadrau, besho wakadja zamba, Sha wakati ye mkalimani wahe sirikali yauzisiwa le suala ilo, kadjafanya démenti uka ze ndrongoo izo zo ndrabo, hamba ukaya kazidjaritriya shuhuli. Ça veut dire ya ukaya, apvo ha confirmé ya ukaya e sirikali wadjuwa hukaya waziri wa harumwa ze ntsi izo uka kwana udjuwa henda. Hau Azali hazilwa uka kana udjuwa henda. Nge opposition harumwa ze ndrongoo zinu, eba kedjaka afdhwali ya ukaya watowe communiqué ya soutien yahe maraisi yanu, ya ukaya wakana haki, djabu yake maraisi yanu ngwaona soutien ya wandru ikao ma influenceurs wa kiafrika, waremeya kotsi maraisi wanu, eba kedjaka afdhwali ye madhwamana wa kisiasa wa Komori waonesa ukaya otukivu wo wadjau uwaswili zo waona ziwatukia, au ngwao hama Azali, ngwao hama ne waziri wahe shahula, mkalimani wahe sirikali, ngwao ndaye ya ukaya izo eza rendeha Russie kazitsuwatriya shuhuli wadjau. Apvo ndo pvani bali yao niuzise le suala jimla, ya ukaya eka ye opposition kwatsina nvuu, kwatsina mali za utowa Azali, ye akili waloniyo wairumiyao ndayi, ye ngwairumiliyao ndahu? Eka leo kwatsu soutenir ezipvirao, ezapvira Mali, kwatsu soutenir ezapvira Burkina Faso, kwatsu soutenir ezipvirao Niger. Ye ba yapvo e diplomatie ngefanyao hazi namnadje oharumwa e avenir yahe Komori, eka maudu wandru wanu wahundru furswa, au wahundru sheo harumwa e mbwana ikao ndo waiwanao, ani ndeze ntsi ndraru zinu, ikao ze mbwana zahao ngwawaniyao ye jimla yahe Afrika. Ngwatsahao wakombowe Afrika. Wahundre ze haki zahao harumwa ye ntsi yahao, hapvo zabalwa mfiya na maraisi madhwalimu, wahundre ze haki zahao pvondze, oharumwa ye Europa ikao ndo yabaza mfiya, ndo yakaza gunguno ye Afrika, rangu ndapvala hata hundra pvanu. Ye ba ngapvo tamaya ya ukaya ye opposition ngwatsashiyao au ngwabuwao ndziya ukaya maudu ye situation inu ye stabiliseha, he heli wa kiafrika wandzao, ye ba ngwadjoka hundra matso ya urema milango. Eka kapvatsi zashinda zako harumwa entsi yahatru. Ntsuzi amini na ngamlindo djawabu uhusu emadhwamana au wakizimbeli wa kisiasa. Ya ukaya ntsuona ya alama, ni ndapvondze, ni ndo ndani, ya ukaya embwana icontinuer ngewanwao ha namna za mali, hau ha namna za nvuu, hau ha namna za kiankili. Rangu ndapvala, ngasi harumwa mbwana ya mare na Azali harwaria ngwendo. Azali harwaria ngwendo. Ye apvaha ze alama ikao ngazendao ze redjeza dingoni sisi watiti, rawadunga hindri. Ndo ukaya apvasa izo ramba uka ngamono ka izo fikira mfupvi, ya ukaya wandru wafanye mbwana rangu ndapvala hata pvanu wandru wambe Azali tsi raisi, Azali tsi raisi, Azali tsi raisi. Azali yafanye djau rimdunge rifanye, na apvo ngahunu karina udjuwa, rambe uka ngarandzo rireme mndru yakoze, ridiri ndo mrema no pvolesa. Kaina ukiri, rambe uka ngarandzo rireme mndru yakoze, ado rambia ukaya, namundreme sha nda pvanu, sha mtsinireme pvanu. Ngamumonesoni ndzia tsa inu ya umweviteni mtsinireme. Hata niwaswili, apvo nandzo niwaswili, nimwambeni uka nyoko kumanina. Haripara harumwa dialogue, no ridjoka ila dialogue ya ndrabo rende. Haripara harumwa mini dialogue, ridjoka ila mini dialogue ya ndrabo rende. Haripara harumwa assises, ridjoka ila assises ya ndrabo rende. Iba djau hata ndi. Ngamredjei, soit l'affrontement, soit on se tait. Soit l'affrontement ou on se tait. Hoka, karitsina mali yo wana, karitsina ntsida zo wana, akili ya humtowa, j'ai un point d'interrogation. Karina udjuwa rike pvanu rwambiya Wakomori ukaya djemeli, au dje djahazi ya Nuhu rwamba ngedjao, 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 ngedjao. Nasi ngaridjuwa ukaya eka kapvatsi mbwana, apvo kapvatsi zidjo ukauka usoni mwa Azali. Oka Azali katsuwaniya pouvoir, Azali nguwaniyo ya enshi. Hoka nguwaniyo, nguwaniyo, nguriyo izo yarenda hoka e jurisprudence yahe hantsi ya ukaya man katala kutila, hunrende nayi, ngeladhimuo nurende nayi. Irende ukaya ngandzao yimhifadhwi, hata yahundre mndru ya assurer ye o uhayati wahahe, ne famille yahe, apvo ngenda pvo yadjo yekea, na ukaya ya roha harumwa ya ntsi. Tsina ko bakiya pvo hakuu, oka mfikiri uka mbe sele suala langu tsilirajisa usoni mwa opposition, amonesole, tsionesa le taro wa mola hangu usoni mwe mbwana yaka mbwana, apvaha rendo randji harumwa mbwana ya siasa, uka rikana harumwa mbwana ya, ngasina ramba uka ngasi harumwa mbwana ya utsaha rikombowe entsi yahatru, apvaha ngasina mbwana ya utsaha ntsi. Eka tsidja harumwa le shama la Juwa hapvo nalidhukuru, ngamdjo lidhukuru le shama la Juwa, sha ngamdjo lidhukuru ha uvirilia oharumwa ye hodji yafanyiwayo ye raisi au ye gouverneur yarendeha raisi harumwa muda ye mhuu wangu Mze Sule Abdou El Bak. Ikao wambese ukaya habali ya taya, hau habali ya lampe, ya unishiye wandru ikao ngwao wafu matso, hususwan ndo wandru wahe Juwa walo wafu matso, ya udjambiya uka laala Azali ngudjoka hendende, udjoka hishiliya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngamfikiri uka mbe seni yaka gorini, yaheze ndrongoo izo kaya Azali ngudjoka henda ya gracier Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, naye, inu yedisa, wo mndru udjitrompe. Rizamba, ngarizambao, rizamba, ngarizambao, rizamba, ngarizambao. Na ngaridjo hamba ukaya sirambao kasi umwandza. Sirambao kasi umwandza, pvatsina ulinda retour, Mnyezi Mungu nde uono. Ngarambao uka mndru atsirihuzize Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ha sababu Azali Assoumani. Mze Sule Abdou El Bak harumwa ye hodji yahe na Abdallah Agwa, hazamba ushahido wahahe, ya ukaya kanaka utowa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi pvala, yadje yamfanye djizo Ahmed Abdallah Abderemane yafanya Ali Swalihi. Yo nde la jurisprudence ikao Azali nguiriyo ya ukaya eni yarendwa nayi ngedjo ladhimu yalipvwa nayi. Besho yo tsi nde fikira ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, tsi fikira yo kaya yadje yafanye izo ya Ahmed Abdallah Abderemane yafanya, oka izo Ahmed Abdallah mbili, sha ini mndru hakaza mwananya mba ndrongoo ya saya, oka iyo hamba uka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, oye parwa Ahmed Abdallah Abderemane. Apvo ngapvo tafauti, na no mkao wo udjoka tafauti. Apvo nge, izo mimi nakahandza nambe ndo ukaya, haini mndru yakaya kadjakana mashishiyo, au haini mndru yaka kadjakana matso, heshiya ushahidi ka ngo wadhwihi. Ukaya inu tsi ndrongoo ya siasa, sha inu ndrongoo ya rancune, nde yaihantsi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ndapvala. Apvo nge kanda iyo, O mkoshi pvani wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, c'est égal au mandat d'Azali Assoumani et ses proches. Hayini wakati pvadjoka mandat ya 5 ans, ya 5 ans, ya 6 ans, ya 5 ans ya Azali Assoumani au yahe mwana hahe, iyo ndo muda wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yokaya shipvani. Yapvo eshipva isho, isho kashidjatrilwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, basi yeshipva isho shitrilwa ne le shama la Juwa. Hoka hayini usiku ele shama la Juwa lidjoka hamba uka ngapvo démocratie, bahi yende ye installer mndru wa ele shama la Juwa. Izo yadjambia hwetswani hahe ukaya ila jurisprudence ngudjo rumiwa. Reka Sambi, reka mwana wa Sambi, reka mndru wa shama wa Sambi, ngudjo. Izo nde zilo hetswani ha sha tsi ndo zilo hetswani hahe mndru mtuhumiwa, ani nde mndru wa Sambi wa shama, au nde mndru wa Sambi wa damu. Izo yatuhumiwa. Izo nde zilo hetswani hahe. Apvo nge e mandat ya Azali, au e mandat yahe mndru wahahe, iyo nde uwo ndo muda Sambi yaliyo oharumwa, yaliyo shipvani. Apvo nge le shama la Juwa li affronter hana ndrongoo mbili, wadji affronter na ndrongoo mbili. Ngapvo owa mbao walo ne hamu yokaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yalawe, zahisa ya rohe oshipvani yaliyo, ha namnadje, Allahu yaalam. Ngapvo walio no ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya rohe rirenge pouvoir, namnadje, Allahu yaalam. Ye wao, wambao ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya rohe oshipvani rirenge pouvoir. Ye priorité yahao hindrini? Ye priorité yahao rirenge hazi? Eka ndiyo, namnadje? Ye priorité yahao Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya rohe shipvani, e priorité, kayo nde priorité, ye namnadje? Na udjuwa ukaya, harumwa ze mbwana za mbonga ze ndrwao za voti zinu, zinu tsi nde zidjo ukaya sababu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yatolwa shipvani. Apvo nge mndru atsidjo dja harambia ukaya ntsurongoleya ishama ya Juwa. Ntsurongoleya ishama ya Juwa. Ngamtowo ze fikira zahangu, usoni nifanye e lien yahe siasa iliyo na uhusu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi na Azali Assoumani. Wadjoka hamba ukaya ngarandzo rifanye mbwana, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yatolwa, mndru nanambiye enamna yadjoka utolwa, eka kapvatsi nvuu, kapvatsi mali, kapvatsi ankili. Ngamdjuwa ukaya mashama mendji ya kisiasa kwatsina ye hamu ne hudhuni ya baadhwi ya wendji wahe le shama la Juwa, ikao ngwadjihundrao harumwa mbwana mbili. Mbwana ya kisiasa, na mbwana ya uwana na uhifadhwi ye haki ya huo ya wamwandzao, ikao ngaritanabahiyo ha ukweli ya ukaya, rangu ndapvala hotondra pvanu, ngudhulumulwa ze haki zahe za kibinadamu. Ze nyishahidi ngazendo zelawa, mwengoni mwiyo nde intervention au nde hodji, yahodjiwa oharumwa ze micro za Abdallah Abdou Hassani Agwa, mheshimiwa mhuu wangu, Mze Sule Abdou El Baki. Wo ushahidi yaka ulazimu uke wadhwihi nano ukaya, ola karina udjuwa rimtowe pvala. Tsi mahakama. Karina udjuwa rimtowe pvala, hoka rimtowa, ngasi harumwa hasarifu, hoka ngaridjoka ulipvwa kiswa. Apvo nge ngwandzo nambiye ndrongoo ukaya, hayini mndru wa shama la Juwa. Udjiniko ukaya ngarendo harumwa voti. Ba ngaridjo uhundra, Au ngarendo rasaidie mndru wendo harumwa voti, ba ngudjo hundra, ike sababu yoka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yarohe, mndru wo ngudjihadao, thumma ngudjihadao, thumma ngudjihadao, thumma ngudjihadao. Eka ngwendo harumwa voti ha dzina lahahe nda yaeshe, heni ya bayo, ngudjihadao. Eka ngwendo ha dzina lahe shama la Juwa, heni ya bayo, apvo ngudjihadao, nguhadao no wasaya. Ngudjihadao, ngudjifunga tsano no wasaya, wahadaye, watsozi amini. Apvo nge zihabiliwa, ukaya wandru ngwendo harumwa voti, mashama ya kisiasa, baadhwi yahao, wamba uka ngwendao, baye ndjema, ndo wandru mndru kauziharaya, ye uka utrengweni. Eka hwendo trengweni, apvo weziharaya, yo hambwa kazifuzu, apvo ziharaya. Sha ika kazidjafuzu, apvo hende banganoni hushindwa. Sha kudjenda harumwa mbwana. Na hwenda trengweni, mndru ngwendo yawane yahundre. Eka heni wakati ngotsohenda harumwa mbwana, ngwendo harumwa mbwana. Hwende trengweni, huzamba kazidjeshilwa. Apvo mndru ruma namna nyindrwadjini. Eka hwandziha kazidjasomwa, au zisomwa kudjonda djawabu, apvo mndru rudafanya namna nyindrwadjini. Sha kunda udjona miyo kauna trengweni, au ustaarabu wa shizungu, au ustaarabu wa shiarabu, au ustaarabu wa kikomori. Hurumia, ngodungo hurumia, ntsina ukinaya na izo. Ntsina ukinaya na izo ka wondo una trengweni. Ba hata usilamu wahatru uramba uka ngawe na étape ndraru. Eka ngodhulumlwa. Uzambe he hanyo, kakadjakauha. Ukoze he roho, kakadjakauha. Omwiso triya muhono nge ungulwa. Omwiso triya omuhono nge ungulwa. Kunatso djona mbe uka ngamwendo trengweni nenda nedai, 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 kapvatsi zikauhao, no ngamdai onono wahangu, ngamdai ze nvu zahangu, kapvatsi zikauhao ngami harumwa urewe, unambe ukana ntsoba kisha no urewe mdoda na sherewe shinu, nenda nenamba pvanu tsidja pvanu ngamkozo, pvanu ngamkozo. Thumma ye akili tsi ndiyo. Mimi, ye akili tsi ndiyo. Ngamwandzo ndjiye harumwa upande wo ka mdjo kandza nende haraka tsi haye pvanu ngedjo ladhimu nende hazini. Ngo nidhukuriye mashama siasa. Ni harumwa shama la siasa ikao ngamdjo ka ulivumbua, hoka heni wakati, pvadja mparo wa Azali Assoumani ne mashama ya kisiasa, ngarundrihao tayari, uka ngarendao, ha niaba ya ukaya, nda zinu nambayo, ukaya ngasi otrengweni. Nda linu shama lambwao Naribarikishe Komori. Mfikiriye bese nde hali iyo, ka mi tsishindi nafanye différence ya Naribarikishe Komori na Ulezi. Na Ulezi, Ulezi. Le shama la Ulezi. Kabla ya hwendelea, harumwa le kalima linu, ikao ngamdjo dhukuru le shama, ndo lindhukuru na dhwamana wahalo, kara ntsina udjuwa hambe dhwamana yahe. Hoka uharumwa ye hoji yaka ufanyiwa juzi ni Oben Rashid, ndjashinda naelewa, mtukufu na twik, nashinda naelewa ukaya ye nde raisi, oiramba président wahe le shama la Ulezi, au ye nde mwandzishi jimla wahe le shama la Ulezi. Mana izo ndrongoo mbili tafauti. Oben Rashid haredjeza le kalima ilo mara zindji, mara zindji, na twiki président wahe le shama la Ulezi. Hau raisi wahe le shama la Ulezi. Eka dhwamana, ulio harumwa media yarongozao daula, hau yarongozao communauté, eka hanikiwa dzina lahe, litso lahahe, ye ulikanua, ye ukorije, yo haki yahe wakati ikao ngufanyilwa interview, au ngufanyilwa hoji. Eka pvwambwa ndrongoo ikao kazitsulingana naye, au tsi zahahe, ye udjuwa hamba ukaya ngamukorije, hau ngamu ulekezo, nambe ukaya le dzina lahangu, harumwa ze dhwamana izo, le dzina lahangu lo paro kadha. Apvo nge ndjo handza, Eka ngapvo mndru udjuwo ye dhwamana yahe, au ka ngondungo ngodjuwe unike ze dhwamana yaho, eka we nde mwandzishi jimla, au yeka we nde président wahe le shama la ulezi. Ngamwendeleo ka kazina hundziya ntsi unyongowe, ngamdjo djuwa nimpare nde dhwamana hele shama la ulezi, mwanama Antuki. Wakati yahe mkontsi wa mwiso hoka hamba ukaya ze assises uziharaya, ze mini-assises uziharaya, ze djau uziharaya, wende waka utsaha pvafanyishihe e dialogue, kabesho ukahamba uka e dialogue ketsina marunda, sha rangu ka utrengweni yo honneur yahaho, ne shama shaho, hukaya uka utrengweni. Baisho ukaya mndru nda uzalwa kotsu uza marunda, mazalo mndru nda nguo shungani, c'est bien, tout va bien. Haki ya. Ngudjifahari ya ukaya ngawe na expérience. Ambe se ukaya ntsu haraliya e namna wewe udjitamkao, sha ngamdjiuziso e tafauti iliyo baina ya expérience politique na vision politique. Hoka ika Ousmane Sonko, harumwa entsi yahe ya Sénégal, hanamba uka ngena expérience politique. Ngamkubali à 100%. Be ngamkubali ha namna indrini, ngamkubali ya ukaya Ousmane Sonko hafanya, harumishiha entsi yahe. Hafanya hazi harumwa majumba yahe ntsi yahe. Ousmane Sonko havotewa maire, hau havotewa député, hau havotewa préfet, oharumwa mkabala wahe. Eka hanambia uka ngena expérience politique, ndjo muzise alama yayionesa wakati yaka député, ni muzise alama yayionesa wakati yaka gouverneur, au yanonese alama ya wakati yaka djau, au wakati yaka djau, au wakati yaka o finance. Baisho akadjaka waziri, nione alama yaifanyia wa Sénégal. Mtsamba ndeya uwo ka uwo nde ulo na popularité harumwa entsi yahe. Tsina udja urenga mfano harumwa Komoro, kantsu udjuwe ulo na popularité, ha sababu ndrongo indrini yaifanya, eka tsi ndo tsokaya wo mdjini hatru. Ngamfikiri uka mbe si mwanama Antuki, ntsudjuwa histoire yaho, harumwa mrumishi wa harumwa Komori, sha raha ntsina ndrongo idjoka unifunga tsa inieke ya ukaya, udhwamana waho harumwa le shama la ulezi, ngudjo nambia ukaya ngawe na expérience ya siasa oharumwa entsi ya Komori. Ndjakinaye hata nione, mimi binafsi, hata nione, eya unambia. Iyo ikao ntsina hwindjia nde vision politique yaho. Eka ngawe na vision politique, iyo kayisomwa likoli, vision politique. Yo mndru udjo ukaniyo hadja hayi proposer. Vision politique, yo mndru udjo hwirenga hayini mahala, mndru hadja hayi proposer o mahala yaliyo, izo ndizo nidjilekezao, hukaya iyo théorie. C'est de la théorie. Une vision politique, iyo théorie, hoka rakedja metewa en application. Ngiyo hetswani yaho ngwandzo dje uyirumie. Iyo vision politique, sha iyo ntsina udjuwa hamba ukaya, iyo expérience politique. Hayini wakati mndru ngwishiyo, karitsuhandza wandru waka uruma hale. Ngarandzo la nouvelle génération. Ngarandzo mashababi. Ba wandru wadjo kausa. Enge mashababi wadjo djuwa wakause ze ndrongo zinu, mashababi jimla, kedja djo ndriha mashababi wasoma, waka pvondze, walio ndawo na Azali lelo warendao nayi. Enge shababi egala urenda ndro, kapvadja djo kaya mashababi lelo wasubuti waoneze ndrongo zirendeshehao harumwa entsi yahatru. waingariye Azali Assoumani ne shikundi shahe wake harumwa urenda nayi, bari habari dje, ye damu yahao ngendao ndro. Ye Komori ketsina besoin ya shababi wasundzuse mndru mndru hasi. Ye Komori ngona besoin ya mndru wono haya, ngiona besoin ya mndru udjifahari. Honneur et dignité. Honneur et dignité. Na iyo, yo ketsina beya mahususu. Kaitsina beya mahususu. Na wanu ramba ukaya ngeladhimu riwatowe. Wanu ndo wadjo urambia ukaya ngwaona expérience. Wanu ndo wadjo urambia ukaya ngwaona expérience politique. Eza baki ndo hifasiri expérience politique yahao iyo ngiyo namnadje, ngiyo na namna ya ubeli ya marunda e Komori, au iyo expérience politique ikao ngiyo harumwa e négativité. Hukaya, eka udjo nambia ukaya longo tsungu walowa wandru waduhazi kutsandzo dungane nao, kuna udjo uka unambia uka yo tsi dictature. Kuna udjo unambia uka yo tsi ségrégation. Kuna udjo unambia ukaya, ye mndru, e Mkomori ushindo ha maîtriser ndrongoo za finance, eka nge mndru mduhazi apvo kunaka umre bangwandzo shande mashababi. Kuna, ntsina ukubali le djimbo ilo, la ukaya, haini wakati, ridjira ngo uka inu fikira yahe mashababi, yanu mashababi, randzo ribadilishe, ritowe ze fikira za hale, ritiwa, de ze fikira za hale. Ndi yala limu yambo ukaya, karitsu zandzi sha tsi ndo wandru wa hale. Ka wandru wa hale pia wo tsi sawa, ngarudjo ukaya Mngu na mrehemu Said Hassan Said Hashim, kapvatsi mndru wambo ukaya ngena majumba, kapvatsi mndru wambo uka harapva mali. Est-ce que Said Hassan Said Hashim ngena mahaya haho, au wakana mahaya haho? Hakinaya. Wakati wahahe, hakinaya katsuvumbulwa na nkudi ukaya harapva mali. Na wasaya, na wasaya, na wasaya, na apvo ngapvo wakanda ona ye, rangu ndapvasa walo harumwa le panda ilo, la ukaya warapva mali. Apvo nge le giri la usiha ukaya, harumwa e plan politique, nge lazimu rike na baadhwi riwasundzuse, wao wana madictateur wahe yao, ikao kwana uka madictateur yahatru, si ri wana wa pvasa, ngwadjo wake madictateur yaho wana hatru. Wao nda wao wavizeo. Na ketsu lazimu e Mkomori ya préparer likoli hama ndiyo ya wandru, wadje wake ajali yaho wana hao mau. Hoka izo wana hatru warendwao leo, eka izo ndeze fikira mlo nizo mdje mwarende mau. Ndo ukaya mdje mhatimishe, wadjoka wazaye. Sur le plan politique, ndo utsaha mhatimishe. Ye siasa iyo, kayiri ibadilihe. Ye siasa iyo, kayiri ibadilihe. Kana udjuwa hamba ukaya narisundzuse wandru waka huru mahali, narisundzuse ze fikira zaka huru mahali. Yedjoka tayari ya ubadili namna ya ukaya, ngudjo kanda yenu wadjo ukaya. Yedjo handza yabaki neze fikira za hale, no ye mhale, nabaki. Na ne shababi, ulo neze fikira za kihale, apvo nende yabaki mndru mduhazi, hoka kana udjo udungana na wakati hama nda unu, ikao nge lazimuo pvapvire révolution, au pvapvire évolution tout court. Ngamdambia ukaya maudu Azali Assoumani, hama nde heli wazamba mwanama dhwamana wahe le shama la ulezi na twiki, ukaya ye muhimu yahaho upare wa Komori, mashababi wa Komori, wadje wake pvadzima, wane mbwana. Yo tsi nde kwatsu udja mwane mbwana. Ngwadjao mwende harumwa ze voti. Kandi heli, nele wao heli wapara. Hokaya ngarikubali ukaya mbwana za mbwana, na mbwana za demokrasi, mbwana ya demokrasi, yo mbwana ya usalama, mbwana ya uhifadhwi, yo mbwana ya uadui. Iyo mbwana ya uadui harumwa ze mpande zo mbili. Hoka ngo dhulumlwa, ngo wano utsi dhulumlwa. Izo mbwana za uadui ze mpande zo mbili. Yo ngoma madzi yandzo izinu wa masuzi. Apvo nge mndru dinde dje uka karina udjo hamba ngariremao, ridorema no pvolesa. Kutsunika shawiri la uka ngawe na mali, ngodjoka utowa Azali Assoumani. Kutsunika shawiri la ukaya ngawe na nvuu za utowa Azali Assoumani. Utsidje unibadilisha ye akili, hunihawa uwengwe, ufanya mbuna mbani, ya ukaya ngapvo shawiri djindrwadji, eka tsi nde mashawiri yao, ya ukaya Azali yarengewa ya ezi, ikao ndo yairenga ha ndzia zitsona haki, itsibahi ya adabu wa ze haki zahe ntsi. Hwamba ukaya harumwa barua wamwereya Azali Assoumani, mwambia mwaziza ukaya ngapvo mbaba wahe uhuru wa Komori, ngapvo mbaba wahe djau, humtsaha yake mbaba wahe suluhu ya twaifa. Azali kadja profiter occasion iyo. Harumwa ye makalima yanu hu profiter urambia si raka uhishiliya uka ngodjoka uka candidat 2024. Ne ndrongoo yaho ya handani udjoka hifanya ngodjo redjeza e suluhu ya twaifa, ili uparwa mbaba wahe suluhu ya twaifa. Eka Wakomori wautsagua mwaha 2024, ndrongoo yaho ya handani ndo uredjei ufanyisa e suluhu ya twaifa, ili urenge le dzina wamweleshea harumwa plateau Azali Assoumani yatsushinda yairenga, ngodjo yankulia uparwa mbaba wahe le twaifa. Nambiye namnadje udjoka henda harumwa voti, we uamini uka Azali Assoumani yeka mba ndrongoo yazitimizi. Namnadje ndo udjoka unambiye ukaya ngwendo harumwa voti, na tamaa ya ukaya ngodjoka uka raisi, we udjuo ukaya yeza pvira djana ndesi ngodjoka upvira mau. Eba pvwe malaba ndasi, uriparao rudunge, hauba etsuele wa ndrongoo Azali Assoumani ndawe. Hauda pvala haho na ritsoka utrengweni. Idwa uka tsola. Baisho akapvatsi marunda, sha no tsopara mrunda. Ngamfikiri kamba si harumwa ye makalima yanu, harumwa ye siasa inu, eka tsi ndele shama la ulezi, nde makalima yahahe waye she, edhwamana wahe le shama la ulezi, reka nde prezida, reka nde mwandzishi jimla, ani reka nde raisi, au reka nde mwandzishi jimla, nde makalima hahe, makalima ya upveha Wakomori harumwa silili dju. Ya wapveha harumwa silili dju, harumwa ye dunia. Hoka ika ngudjiwazo, au nguiwazo, mwengoni mwe mashama ya kisiasa ya wanao hashari ndrongoo, nezi ya Azali Assoumani, ye undrihomba funi uwakati owidzi udjoka upvirwa, kena ukiri ke karengwa shahidi. Kena ukiri uka kuna udjo hamba hwibiwa nawe hukaya. Kudja shinda waziya utsibiwa. Eka ushindi uziya kudjebiwa, bravo. Sha ika hwibiwa, la talumuni. La talumuni. La talumuni. Yapvo utsindzi twama ya Wakomori harumwa ye élan yahe mbwana kayiri. Azali kahendo harumwa ze voti waye she. Rirundru msana mnyani ndrwadjine. Eka ya akili. Ukantsu amba ya mali, uka imali kayitsi. Eka ya mbwana. Sha pvo ndihe na dynamique nyindrwadjine. Eka ngiyo. Eka ngiyo. Urangu wakati nazamba uka ze ndrongoo ndizo zonda rukapvatsi itsiwe ke akili nde yabakisha, ketsu urumishiha, kutsu amini uka ngapvo ya mdjuma apvo. Wakomori ngwadjo kina. Eka leo e mashababi ngwambo ukaya ngwandzo wake pvadzima wawaniye ye ntsi inu, ba maha mindji irengwa ni wandru wa duhazi. Pvanu wandru wa duhazi walio pvanu wanu kwadjatsozalwa wandru wa duhazi. Wanu waka ma jeunes. Wafanya ezi nizofanya hata warenge ye ntsi. Pvanu ye ntsi inu kwatsu irenga apvasa uka wenu radjo fasiri ukaya wanu wandru wa duhazi wadja warengwa ye ntsi apvasa. Wanu wairenge wanazidjana. Azali nge harumwa e pouvoir inu, ngasina maha kume na. Apvo kadjazalwa ye hali yaliyo inu. Haka jeshi hata hadja hafanya coup d'État, ba isho haka apvasa yongi hwahe ketsi coup d'État. Sha oharumwa ze ntsi zinu, eka mndru hadja haniwaziza Mwinyi Baraka, haniwaziza Monsieur Baruani, uka wangu wandru wa duhazi nge lazimu wasundzuhe. Sha wanu djana, wanu ze ntsi zinu wakanazo rangu waka mashababi. Warumishiha harumwa entsi yahao. Wairumishiha d'une manière ou d'une autre. Sha wairumishiha. Wadja apvaha ngariwono ukaya ngwa wandru wa duhazi. Nge apvo ngaridjo djuwa rambe ukaya e sirikali inu ngetsi ngulazimu wandru watsoroha bahi pvatsina uka wo mndru yarumishiha harumwa ye ntsi. Ngamdjuziso, ka eka ngariparo ye mashababi. Za bari ndini, ike amba uka ngapvo ndriho mashama. Harumwa mashama 20 au mashama 50, pvo ndriho mashama 15 au 70 ya mashababi. Watsudjundra pvadzima, eka unu ndo ushababi ndo waniliwao. Mana ndini mashababi watsudjihuntsanya pvadzima, sha leo ndjo kesho kaya leo na tuki, hatriya candidature, maudu nishiye ukaya fulani, hatriya candidature. Ayi, thumma la. Thumma la. Apvo bwana ketsi ndzima. Eni mndru ngwandzo ahupviye yakene dhwamana yahe ntsi yahatru. Sha karitsuandza rihupviye rihifadhwi ye ntsi yahatru. Ha urumia le dzina la ukaya, owana, mashababi wa Komori nge lazimu warenge ze dhwamana zahe ntsi. Ndjo amba nge lazimu e majeni wahe Komori wadjuwe wafanye hazi jimla. Waundre ze haki zahao za ufanya hazi jimla. Jimla ngwadjo ufanya hazi za sirikali, jimla wahundre ze haki zahao za ufanya hazi za réglementéwa ne sirikali. Pvatsina utsunguzi. Apvo nge ngamwamba ukaya ngarendo randjiye harumwa unkade wa kisiasa. Nge lazimu wandru shabakisha harumwa unkade wa kisiasa. Sha na wadjuwe ukaya wandru watriyao, wandru waka harumwa ze mbwana. Ikao zirendeha mbwana za yadui. Heze mpande zo mbili, wandru ikao ngwaendao harumwa ze mbwana za siasa za voti za 2024, wao warendeha ndo maadui wahe ze mbwana za uadui ikao ndo za déclaréwa ne ntsi ya Azali Assoumani, rangu nda pvala hata pvanu, ya ukaya kaitsina mwishililio, hukaya nge harumwa mikalilio ya usundzusa haini sharia ikao ngashambao ngaribadilio namna ya ukaya harumwa entsi yahatru. Apvo nge wandru wao, ha namna ikao ketsi direct, sha ngiyo indirect, ngwasaidiao om étouffer, hau ombazo mfiya wahe mbwana ya uadui, ikao ndo Azali Assoumani yaitsahao au yaihutadjiao oharumwa entsi ya Komori, na ndo mdjilano zibani, hukaya ye ze mbinga za mndru utsina mapesa, ze mbinga za mndru utsina nvuu, yo udjo uka nde akili. Ye akili yo udjo humba ukaya kutsina nvuu, kutsina mali trawa. Kutsina nvuu, kutsina mali trawa. Ika kutsina nvu, kutsina mali, trawa. Kutsi mfwarizi, trawa. Oka ika ngawe mfwarizi, inu ridjo hivungatsana ne diplomasi, mkinishe eka kutsina nvu, kutsina mali, e ulonizo kawe mfwarizi, ngudjo uhubiri. Ye ulonizo ngudjo uhubiri, ya uwaniliye, eka we mfwarizi. Apvo nge eka nyi madhwamana wa kisiasa, na hapvo ndapvo nendo nende na jimlise, eka nyi madhwamana wa kisiasa, kamtsina mapesa, kamtsina nvu, kamtsina akili, kamtsina nyi tsi wafwarizi, apvo nda ila yambwa ukaya, nelelali. Iyo nda ila yambwa ukaya nelelali. Oka eka nganyi wafwarizi, iyo nge fungatsanao ne diplomasi, ya hapvo mtsona lanyu, mtsona mapesa, mtsona nvu, ika tsamba mtsina nvu, kamtsina bunduki, sha ntsu amini ukaya zidjodja zora mhono, msaidiye na Belu, wadjo shindwa wa Komori, sha pvo mtsona bunduki, mtsona mapesa, ya ilazimu ike wa Komori nga ufwarizi, na ufwarizi si wasaya karitsuona, oka ridjoona ukaya oharumwa, mprofite oharumwa e conflit yandji oharumwa ye Afrika, na hapvo yakaya, irende ha ukaya ne Tour Eiffel ya ki Afrika, Azali Assoumani yaheziwa, Mnyezi Mungu adjo djaaliya ya msise pvontsi, tsi hale hama nde heli nazi hutadjia, na zamba harumwa intervention zahangu, uka Mnyezi Mungu nadjaaliye ke pvanu haka humheza dju, ya mwitshililie, ngarandiso na ze alama, tsi nde alama yaho utukufu ya vumbulwa nuwo, udjoka urizaliya mdjumwa le gashi, na nde lulu yahabiliwa ni mheshimiwa waziri, ya ukaya ngaridjoka hundra lulu, he omdjibaliyo wa Azali Assoumani, harumwa omonano wafanyishiha. Karitsuona izo mwafanya ili mzionese oharumwa e dunia ya ukaya ngamsaidia ukaya hakika uwamba uka Azali sho tsi hindru, ema influenceur, hama Kemi Seba, hama Natalia, ikao ngwaonesao ezipvirao harumwa ezentsi za ki Afrika ili pvabadilihe. Mnyezi Mungu nawalipve ndro wadhukuruo entsi yahatru ya Komori, heze mbiri ziundrao, yamba ukaya ngapvo mdzima ulwa hama ndao, ikao nguoneso ezidjirio harumwa entsi yahatru, ntsu amini ukaya harumwa ntsi hama Burkina Faso, hau hama Mali, hau hama Niger, hau hama Senegali, wandru wa kisiasa kwatsina ruhusa ya mndru renga billet, ende yaone dhwamana, eka dhwamana wahe sirikali iliyo, eka ngedjo jouer en faveur yahe ntsi yahatru, au dhwamana wa shama la kisiasa lendo kinyume nezi oharumwa entsi iyo, ya ukaya yaundre ruhusa, ende ya hadisi ndaye naye, ya humsoutenir moralement, watsodjo shindo ka ngumsoutenir, hama nde soutien ya Mali, udjumwe e Niger, hau ya Burkina Faso, udjumwe e Niger. Yatsuhende nde yamwambe uka ngamsoutenir neze ndrongoo za uhundra zinu, au yambe uka hafanya communiqué, shama lifanya communiqué, lioneso ukaya ngarisouteneo Amadi Doumbouya, au ngarisouteneo Assimi Goïta, au ngarisouteneo Ibrahim Traoré. Fikiri uka mbese iyo jeu ya diplomasi, ya uoneso ukaya owandru wao, au moins, watsongeza Ikomori ivumbulwa, na ne zembi, hau ze ndjema zundrao ye ntsi yahatru, ndrongoo djizo kazifanyishiha, mfikiri uka mbese idjo zidi uonesa picha harumwa entsi yahatru, yahe zidjirio, reka zo ndjema, reka zo mbi, eni mndru adjinike fasiri yahe. Ntsu amini uka ze ntsi izo kazidjadjo buliya mdzima dhwamana wa kisiasa, yadjihundra Mali, yende yamfereshe e raisi Mali, au yadjihundre Burkina Faso, yende nde yamtiniye shiuno e raisi woyi, ntsu amini uka ndrongoo djizo kazidjadjo mkinishiha, uka mndru ende yatsahe yaone, bahi yende harumwa media yaheze ntsi izo, yoneso uka mndru kadha wahe opposition hadja, hau handziha, au mndru intellectuel assisté, ani nde intellectuel yasoma shizungu, au yasoma shiarabu, au yasoma, ikao ngudjo ritolea luha ndzima yapvo yaroneso uka pvanu mi mndru ulo na na intelligence. Au yende yambe kikomori, yalioneso ka pvanu mdru ulo na akili ya kikomori, yaonese le picha ilo, la ukaya ngamsoutenir ze ndrongoo wambao bo raisi, au ngamsoutenir ze ndrongoo wambao Nathalie Yamb, au ze ndrongoo wambao Kemi Seba. Hapvanu ngamzio pvanu, waka mfikiri uka tsimrengeani wakati mwindji na wakati wangu wa hazi wajau ngwendo na utsengelea, na weyakale lo djumwa, hahumbushiriani hairi na baraka, unono na afya, haini mahala nikao ndo mlio ndani no wana hanyu, ngambushiro hairi na baraka, unono na afya, he hazi ufanyao mwananyasi AM Sambi. Athumani Galela ikao harumwa wana wahe Komori, ikao ngwaiwaniliyao, he namna washindao, ngawo mwangoni mwao, ngawo wadjo hamba uka eka rangu weshiya Sambi, apvo ndapvo yaka Sambi. Ezindji yakao hamba ndrongoo zindji zahusu yentsi yahatru, kabla ya uka ambe ndrongoo zahusu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Neka ngwambo ndrongoo za Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yo haki yahe mwana mkomori ambe haki za mwana mkomori ikao hadhulumiwa lo, zontsi pia ngarizidjuao. Apvo nge yo hommage ya mwengoni mwa wandru ikao ngwawanao harumwa ze réseaux sociaux, hauonesa utukivu wahao, izo ikao ndo zihundrao entsi yahao, na wajau ne zihusuo e mwananya, ne zihusuo e mwanantsi mkomori, ne zihusuo wanantsi wa Komori, zembi ikao ndo ziwahundrao, apvo nge e djahama ndawe, ne djahama ndawe, ngaritosao, na ngariomba Mwenyezi Mungu mdungiye, uka e matangazo yanu yende yasababishao, Mwenyezi Mungu hariyereya ze ndziya zinu, hariyereya ze kanali zinu, rizirumiye, ili ritsi etufewa, hama ndo wakati rakau etufewa ni ORTC, rakau etufewa ni Radio Comores, uka pvweza hambwa apvo zitosha, apvaha izo rambao ngaridjuwa uka ngaziwasilio harumwa e dunia, Nathalie Yamb namdhukuru pvanu ngudjuwe mana namdhukuru, Kemi Seba namdhukuru pvanu ngudjuwe mana namdhukuru, hoka ngudjo fasiriwa, ndrongoo ndrini ndo nakahamba, hata zenda za mwaswili, Ousmane Sonko, wo namdhukuru, ngudjo uzisa, e mana nakamdhukuru, e tsika humde ya tsika hamba djau, tsika hamba e mahoza yahe ntsi hatru. Apvo nge na mkazane, bi idhinillahi, ngaridjo hundra ze faida za hizo rambao, baisho ka ngapvo wambao, kaya ngaribabuhao, ngaribabuhao, sha ngaribabuhao, ka yo nde seule arme, yo nde arme rilo nayo, isho nde shombo rilo nasho, rishiwaniye na shidhukuru, harumwa e Kur'ani ya ukaya, eka kutsudjuwa uziharaya ho mhono, ziharaye he hanwa, eka kutsushinda wazihara he hanwa, apvo nge tsokoza. Ngaridjuwa uka ngarirumao ze mbili. Ngarirumiao uka ngarikozao ze roho, ngarizambao heze hanwa. Hapvo ridjuwa ukaya, o mhono watru kona ushinda uwane na bunduki. Apvo nge hapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu namdjazeni heri.